Nā, i rongo koutou i te karanga kia reorua a Aotearoa. I puta mai tērā wero i te hui Te Puna o te Kī, he hui whakatakoto rautaki kia rauora ai tō tātou reo rangatira. Hai matapaki i ētahi atu o nā hua o taua hui, kai tōku taha ināianei, Hēmi Kelly. Hēmi, tēnā koe. Tēnā koe. Tuatahi, he aha ō whakaaro mō, mō te karanga nō ētahi tauiwi kē kia reorua a Aotearoa? E pai ana. Ki au, kāre, kāre aku whakahē ki tērā whakaaro, ā, mehemea koirā te hiahia o ngā mea kāore anō kia whai i te reo Māori, ki te whai i te reo Māori, tēnā, whāia atu. Mahia. He, he, ki tō whakaaro, he aha nā painga o te reo rua? Mm, kua kite nei tātou i roto i ngā rangahau he nui ngā painga o te, ā, tangata reo rua, ā, mehemea e rua, neke atu rānei i te rua ngā reo o te tangata. Ā, he nui ngā hua i puta, puta i tō mātou hui i te rā nei, ā, ehara i te mea i kōrero noa iho mō te reo rua. Ā, i tae ake ētahi tāngata ehara i te Māori ki tēnei hui ā mātou, nō reira kua kite kē ā mātou i te tahuretanga mai o ētahi ehara i te Māori ki tō tātou reo. Mm. Mm, he, he tohu pai tērā. Nā, he aha wētahi atu kaupapa nui, ētahi whakaaro i puta mai i taua hui? Ā, he nui ngā tāngata i tae ake ki te kōrero mō ā rātou ake kaupapa rangahau, ā, ngā mahi e mahi ana e rātou i roto i ā rātou, i roto i ō rātou ake hapori, i roto i ō rātou ake wāhi mahi. Tae mai a Te Haumihiata ki te kōrero mō te āhua o tana whakamāori i a Rōmeo rāua ko Hurieta, a Stacey rāua ko Scotty Morrison ki te kōrero mō te kaupapa Māori for Grown Ups e whakahaerehia ana e rātou. He nui ngā, he pārekareka te āhua o ngā kōrero i puta. E pā katoa ana ki te reo Māori? Kāore, ko ētahi kaupapa, e pā ana ki te hauora, ki te ao pūoro, ki te ao toi, engari ko te painga o tēnei hui, ko te reo kawe i ērā kaupapa, ko te reo Māori, engari ehara i te mea i whāiti noa mai ki te reo, ki te reo Māori. Ka pai. Nō, nā, nō, i tērā wiki i kōrero mātou o Te Karere ki a Hinurewa Poutu. Nā, hai tāna, ā, kai te hunga rangatahi te oranga o tō tātou reo, te, te matenga rānei o te reo. Nō reira, ā, me hāngai pū ngā rautaki ki ngā rangatahi? Āe, nā te mea ka riro mā, ā, te reanga rangatahi te reo e kawe hei ngā tau kei te tū mai, ka riro mā rātou anō e whakaako atu, e kōrero atu ki ā rātou ake tamariki mokopuna. Nō reira, me kaha tātou ki te whakahāngai i te reo, ā, ki te reanga rangatahi, tamariki. Āe. Hēmi, koina noa iho nā pātai, tēnā rawa atu koe mō wēnā kōrero. Tēnā koe. Kia ora.